Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Adana mababaat tutul apa nutul na kan siarkan walang ulang mga ginawa yakin sa kay Facebook. Para ini si ko mga wata tanto kumape kapelok lukos. Mga wata mala igagaw, mala iranon, mala ibubaya si ikuluksyan. Naguparay ni si iku mga wata mga bilangataw mga tamukiran mapenggustuiran si iku mga luksiran. Aduna sa katawa mama si inaiyan na kasakit. Napitur unag yung kutway na iyan. Ahay watakulay na pamasan akong kasabulong. Yung kutwa wata na luminius kaniyan. Sa giyang kutwa walayran na pengkuraw sa kaniyan. Ayap kiguro kagyang kutwa wata agyang kutwa babay nada aba niya na pirak ami pemasan yan sa agyang kutwa bulong akabaya iinaiyan nakagi kumakaliw apeng guraok na pipetuan yan suina iyan. Ayak ya petu ini anun na penutulan ni anun udi na pteron ni anun ada abanian na pirak ami pemasan yan sa giyang kutwa bulong isusugu na giyang kutwa inayan. So kaya pakasulya sa giyang kutwa walayran na ayari amiyaw manian sa sulda walayran na si inaiyan amiya wafat. Giyang kutwa inaiyan na miya wafat na pungguraok. Agyang kutwa lo iyan na matatago sa giyang kaiyabuntalian. Nakagiri ko may layag kutwa wata iyan na miya kaguraok sa kaniyan. Sama sakita kaguraok apapakapali sa giyang kutwa puso agyang kutwa mga wata ang mga bilang tao na gumalay gagaw sa giyang kutwa mga luksiran. Maili niya nagyang kutwa surati inaiyan at tataguan niya sa giyang kutwa ubay agyang kutwa inaiyan aya matatago sa giyang kutwa surat natigyan na hay watakulay. Nakagiyat-tigiyan ako suguna kan sa kana gumamangan niya ako rakas sa bulong. Nakatawa na kanatigiyan ada abang kapirak ami pumasang kas sa bulong. Sagiyang kutwa oras na magagada makanagiyang kutwa sakaratal maut. Diserakal maut agiyang kutwa inaiyan. Miyang niya ako rakaatigiyan na sa bulong kaang kamakaliw. Sama nuto na makagagadam din sa masakit. Miyang niya ko katigyan sa bulong ka ang kamakaliyo para diya kong katigyan na kailay sa giyang kutwa kakawapatakan. Kala ka natigyan sa bakan sa kamit tulon kagikatawan na kan sububay akarakan. Weda tigyan na watakulay na inibaga kan raka agyang kutwa igagedung at tigyan agyanan so kasuso atakan sirka sama no to mga pagariya na apya miyakam belag agyang kutwa inaguswata na miyaso ato nagyang kutwa inaiyan sa agyang kutwa wata yan. Panganintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala kaya kuantan waya sa tuma nambaluy tanu ang mga tao ap kebebayaan tanu so mga ina tanu mga lokas tanu
Panganintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala asya pa niya na sumanga inatano na gusto mga amatano na uwad na miyang awawafatakiran na baluin wallah subhanahu wa ta'ala sumanga kuburiran asurumi usurga na uwadang paman amalalampuun sang kaiya dunia na pagumanumanan wallah subhanahu wa ta'ala sumanga umuriran pakalandun wallah subhanahu wa ta'ala sumanga umuriran sabakan sekadudin na selama. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.